Halleluiah. Halleluiah. Zan nitakin ah hong lumsak a, zingthawh nuam a hong thawhpih, a pulpit temple siangthote a ngat kik dingin ah a biakbuk sungah hong sungtanpih a nungta vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. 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 Khatvei a nuam in mipi dingkhawm dih ni, zahtakna lianpi tawh. Lai Siangtho simna mun nih khawng kong nei ding a, tua ciangin ah sim khit ciangin ah ki-ap in ah, tua ciang a nuam in ah mipite tukhawm kik ding hi hang. Daniel a lian 6 a neu 26. Sim ni. Ka gam sunga om mi khempeuh in Daniel Pasian kihta in a zahtak nadingun thu ka pia hi. Bang hang hiam cih leh amah a nungta Pasian hi a, a tawntungin a uk ding hi. Ama gam kisia ngei lo ding a, a vangliatna a bei ngei kei ding hi. Mun khat sim lai ni. Daniel a lian 1 a neu 8. Daniel a lian 1 a neu 8. Daniel in kumpipa inn sunga an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. An le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim a khensat hi. Topa in i simkhiatna kammalte a thak thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Topa, nangmah nong itnate Topa nong lak zel a, tuni a diakdiakin Topa, October 20 ni, aw Zidaiti Khuado pawi a Topa, khangnote a bet hi ta leh, a sui hi ta leh, gualzawhna tungtuanna nong piak pawlpi min tawh Topa, lungdam koh biakpiakna ankuangte a namtui mahmah ka lui ni un ah, aw Topa, na tapa cingtak lo pulpit nong luahsak a, aw Topa, tuni in ah na thu nungta Topa pulak ding ka hih manin, a thakin Topa a gingkhia dingte nangman sathau hong nilhsak inla thupha hong piaksak ngiat ta in. Ka leiteng lok inla, ka kamteng kek inla, na tate in Topa a zak ngei het lo bangin Topa zasak inla, a nek ngei lo Topa an lim bang a limsak thei Topa na limna alna Topa hong piaksak ta in. Lungdam kong Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khut beng na Topa pahtawi in mipite tu ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah, ka lungdam in ah, thupi taktak i lut ma in ah, kimawlna tawh kisai tawm khat i lut ding a, Korin masa lian 9, 26, 27 i sim ciangin ah, tua ahih manin ngimna nei lopi in a mawk tai ka hi kei a, huih lak khawng a mawk tuptup ka hi kei hi, ci sawltak Paul in. 27 a simsuak leng, kimawlna sungah midangte a kihel dingin a kisam hi napi-in, tua kimawlna a kihel zo lo mi ka suahkhak loh nadingin ka pumpi sekin hoihtakin ka ki-uk hi. Amen. Amen. Tha ngah ing. Kimawlna i cih pen hih ci-in ah i mitmuh in ah i seikui in tawh tuatpak leng kimawlna maimai, cimphuang maimai a kisa thei hi. Ahi hang a sikan om in ah, a sikan na khauh mahmah hi. A siamna, bawlung suipa in ah a siamna zang thei in sui thei a, a bengpa in zong a siamna zangin beng thei a, a hangin sikan pualam a dingin a khut a khe zang thei lo hi. Sikan pualam a dingin ah a khe maw a khut maw a zat leh khatveina hehpihna om lai uak kat hi a, a nihvei thumveina ciangin ah a ni kat kilak in ah a pualam ah kihawlkhia hi. Tuni in ah i khangnote Topa in hong ompih in ah thupha hong piaksak in, zaza pawlpi bup in zong tha kipia in, tuni in gualzawhna tungtuanna pawi hong khamsak vanglian Jesu Pasian hi zaw hi ci-in ah Jesu min tawh i pulak kik hi. I lungdamna a kibawlkhia pen pahtawina khatvei khutbetna lak kik dih ni. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Hih takah kimawlna a kihel zo lo mi ka suahkhak loh nadingin ka pumpi sekin hoihtakin ka ki-uk hi ci hi. Tua ahih leh i biakpiakna tawh genteh in sungtang khawm pak ni. Hih i biakpiakna zong Topa na maipha a zong taktak dingin ah na biakbuk kong sungtang hi cih pen i ki-apna ahi a. Ahi hangin ah biakpiakna sung i sungtan laitakin, phatna i piak laitakin, phatna thu la tawh kideih in om laitakin, kei lungsim le nang lungsim ah hepkhiat, sek khengiat a, tuni-in hoih takah i ki-uk dingna, i ki-uk dingte a om diam, i kiphuahphat nadingte a om diam ci-in ah thuk takin ah i lungngaih khop dingin ah ka lunggulh hi. Daniel in ah den ah a lian 1 neu 8, kumpipa inn sungah an le lenggahzu tawh a pumpi a thanghuaisak loh nadingin a lungsim khentat hi ci. Amen. Amen. A tuamtuam tawh zol cihna hi kumpipa in. A tuamtuam muamkhum pen tah cihna hi. A mitmuhna panin ah a puk theih nadingin, a lungsim pan ahi zongin ah, a kiphuk paih zawh nading ahi zongin ah, a tuamtuam tah in ah amah pen zol cihna hi. Ahi hangin ah Pasian maipha a zonna ah puk lo hoih lo a, khuamgil bang a kiphut kiugeu a, a kipsuak theih nadingin tuni-in lenggahzute le kumpipa ante nolh ngamin a pumpi hoih takin ah a sungtawng panin nek loh dingin khensat mawk hi. Tuni-in nang le kei biakna i piak laitakin ngaihsutna tuamtuam angza ahi a hoih lo huaihamna i sungtanpih kha hiam? Topa maipha hong liah lingleng thei ding ei mitah, mihing mitah hoih mah e, a hiang Pasian in dongtang a sak mahmahte om kha hiam? Tuni-in i pumpi hoihtak uk a a kisek zo dingin hih kammal tungtawnin hopih thakna Zion tate Topa in hong pia ngiat ta hen. Hong pia ngiat ta hen. Khut beng khawm ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni i thupi pen bang hiam cih leh i Pasian nungta hi ci hi mawk hi. I Pasian nungta ahih manin ah Daniel tangthu tawmkhat sutkhop ding ka ngaihsun hi. Darius kumpi a man lai, a khan hun lai hi in ah, Daniel a lian 6 neu 2 i sim ciang, tua ahih ciangin amah in tua gam ukpite tungah vaihawmpi ding le kumpi deih bang a sem dingin Daniel le midang mi nih a teel hi ci. Daniel le midang mi nih teel citciat hi. Tua hong teelna sungah gam ukpi dangte le vaihawmpi dangte sangin Daniel nasep siam zaw diak hi ci. Kumpipa an lim tui lim a nolhna huhau hangin suplawh lo a, tuate a kidekzawhna hangin midangte sang nasep siam zawkna thupha Topa'n pia hi. Halleluiah! An lim tui lim nolh in ah a tan laitakin a gil zong kial kha inteh. A tui dawn ding nolh ahih man a dang zong tak kha inteh. Ahi hangin Topa thukimna na hi a, Topa lungtuahna na hi zaw ahih manin midangte theih loh, midangte sep theih loh, midangte sep siam loh a man sem thei in midangte sang na sep siam zawkna Topa'n thupha tawh na dawntuah mawk hi. Praise the Lord. Tunin Topa min hangin tampi vei tanna na thuaknate khasia kei in. Ni khat ni ciangin, hun khat ni ciangin na lungdamna li bang hong cin ni hi ding a, tua na tan laitaka na khuisatnate na teci panna hoih penpen in Topa'n thupha hong piaksak zaw ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Daniel nuntakna nakpi takin ah etteh ding hi hang. Kumpipa an piak, kumpipa lenggah zu nolh hi ei. Tua tawh a nuntakna nuntakna nit a nitsak ding le a thanghuaisak nading panin ne lo ding, dawnsak lo ding cin khentat hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni in ah zuntate kong gen nop, i phatnate a man hiam? I khukdin dante a man hiam? I lam dante a man hiam? Topa san thei biakpiakna taktak, mihaltau biakpiakna a namtui i pia mah hiam? Sawltak Paul in kimawlna sungah a kihel kha lo mi ka suahkhak loh nadingin ka pumpi hoihtakin sekin ka ki-uk hi ci. Praise the Lord. Sek ding teng sek khen hi. Hepkhiat ding teng hem khen hi. Lungsim siangtho takin a temple a ngatin Topa maipha a zongah a kun ngeungeu dingin i nuntakna Topa in kha thupha tui in buak ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nakpi takin ah tha ka ngah hi. Tha ka ngah hi. Zuntate kha thusim khat hong pulak dih ning. Na mit dong mahmah ngawi lohna khat peuhpeuh om ciangin ah hansang takin pulak inla gen inla, ahi hangin Pasian biakpiakna le biakinn nolh ngei lo ding. Pasian biakpiakna le phatna nuak ngei lo ding. Halleluiah. Tua hi leh thuk zaw, thuk zaw Topa in hong sungtanpih ding hi. Amen. Mi khat faul pian hi, a paidan man lo hi, a nasep dan man lo hi cih na muh leh hangsan takin Topa min tawh thu hilh inla, tai inla gen in. Ang tua huhau hangin nang na lungsim kihen ken. Praise the Lord. Thungetna tawh huh in, thu ngetsak in. Biakinn le biakpiakna Pasian maizon ding pen nuak ngei lo ding. Tua pen kha thusim ah hong gen nuam ing. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Telsiamna, nunnemna, tunin sungtawng pan tel mahmahna, siang taka an kam lim taka valhzawhna thupha Jesu Pasian hong pia ngiat ta hen. Khut beng ni. Halleluiah. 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 Tuni-in ah tha ngah mah. Nakpi takin ah ka lungsim tawngah ki-apin thu ka nget ciangin ah Daniel tangthu sut ding hong suak ngaungau ahih manin ah tuni-in ah tawmkhat a sut khawm ding hi. Tua bangin nasep siam zaw diak se ahih manin kumpipa in gambup a ukpi dingte sung panin koih dingin ngaihsun hi ci mawk ahi ve. A gam kumpi a uk vaihawm lutang lubawk lamah koih dingin geelna neina ngaihsun hi ci. Tua bang a ngaihsut tak ciangin ah Daniel a lian 6 a neu 4. Tua ciangin a vaihawmpih dangte in Daniel haza in a mawhna zon ding hong kipan hi. Daniel thuman mi citak ahih manin mawhna mu zo lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Daniel pen Topa lungsim le a gamtat pen Lalpa vohbik, Mizo pan vohbik a cih bel thuk peuh men maw? Ei pau in ka khiat ciangin a peng zel in ah Lalpa vohbik dongtu a lo ni si a. Daniel tungah Topa lungkim luai cianga siamzawkna pia tangtang, kumpi maipha zong pia ngiat maw? Aw, a man ngen lopi maw? Seulu zong khia lopi e. Ai-a a lulua kumpipa maipha ngah mawk a cia kumpipan ai peng lak, ai tuam lak, angvan nopna nei ngiat. A lawmte sung panin siam zaw ngiat. Tua hi ciah a mit tu ngaungau ei cianga a lubawk lamah vaihawmpite sungah a kihel dingin ah koih ding ngaihsun hi ci. Tua bang a ngaihsut tak ciangin ah Darius i kumpipa i a seppih a khawnbawlte in ah hazatna hong nei pah a, tua a hazatna pen a mawhna hong zong. Bang lam a tangkhial? Kampauna a tangkhial maw? Gamtatna a tangkhial maw? Nekna dawnna a tangkhial maw? Tua nam khempeuh a zon tak ciang khat zong mu loin a mawhna mu zo lo hi ci. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah leitung danin bel gen mai ni-in ah mawhna i zon leh mawhna i mu a, dikna i zon leh dikna zong i mu hi. Ai-a Daniel pen a mawhna kizong tangtang pen kimu lo ci zen vaw. Tua hi a level sang ka sak maw? Kha nasepna level sang mahmah Daniel tungah tung mawk hi. Praise the Lord. A mawhna kizongin mu ngiat lo. Daniel a lian 6 a neu 4. Daniel thuman mi citak ahih manin mawhna mu zo lo ci. Tua bang mu zo lo ahih ciangin ah hih Daniel pen ci, mawhna zongte in ah bang geel hiam cih leh, hih Daniel pen biakna tawh kisai-in thu i muh kei ngal leh a mawhna ding dang i mu kei hi. A biakpiak dan ah a mawhna zong ding a kipan leuleu. Leitung ci le sa nekna dawnna mawhna mu lo. Nungak tangvalna lamah gamtatna a mawhna ding mu lo. Gamtatna kumpi huang sungah fawl lo hi mawk ahi ve. Gamgi kek lo, gamgi kan lo. Mawhmatna ding khat zong kimu lo ahih manin ah a tawpna biakpiakna tawh kisai mawh zon ding hong geel kik ta. Biakpiakna tawh kisai mawhna i zon kei leh hih mipa pen a mawhna ding i mu zo kei hi ci-in ah amau thu kikup sim hi ta hi. Tua pen bang pai hiam cih leh kumpipa kiangah amaute hong pai in ah, Darius kumpipa aw, sauveipi nungta in. Sauveipi nungta in. Ngaktakin zuih ding thukham khat kumpi in na bawl ding, gam sung na naseppihte in hoih ka sa uh hi ci. A kipelh thei lo, a kipeng thei lo, ngat mahmah in ah zuih ding thukhun upadi khat hong bawl in ci. Tua banga hong bawl in a cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, tu zawh ni 30 sungin na kumpipa kiang lo ngal, Pasian kiang ahi a, midang khat peuhpeuh kiang ahi zongin thungen om thei lo ding hi, ci-in na kham ding hi. Hih na thupiakna a mang lo peuhmah humpinelkai kam sungah kikhia ding hi, cih pen a vaihawmpihte i a cianpiak hi ta hi. Tua banga kumpipa kiang a cian hong kipiak tak ciangin ah Daniel a lian 6 a neu 8 simsuak leng. Tua ahih ciangin kumpipa aw, na thupiakna laihawmkhia in, a tungah na min gelh in, tua hileh Media-te le Persia-te upadi pen kikhel thei lo ding a, ngattakin zuih kul ding hi, ci ta. Media-te le Persia-te i thukhun pen khauh mahmah ahih manin ah pel lo in ah a zuih kul ding hi, ci-in ah amaute i hong thupuak, hong thutut uh ahi hi. Tua mah bangin kumpipa Darius in ah a min gelh in thupiakna lai hawmkhia ta. Thupiakna lai hawmkhia ta. Hih takah ka thangah bang om hiam cih leh, kumpipa mai lo buangah kuaman thu ngen thei lo ding, biakna pia thei lo ding, ci-a kumpipa min gelhna, saithuhna, zungbuh sil thupna a kihawmkhiat khit phetteh Daniel in a theih teh ci. Daniel in hong theih lianin bang hiam a sep? Daniel in ah kumpipa lo ngal, kumpipa lo buang, midang kiangah thu ngen lo ding, biakna pia lo ding cih kumpipa lai hawmkhia ta hi cih a theih tak ciangin hih takah tha ngah zong aw. Tua bang thupiakna lai kihawmkhiat khin zo ta hi ci-in Daniel a theih ciangin a inn ah ciah hi. A inn dawn tungnungah Jerusalem lam a nga tawlet thum om hi. Ni khatin thum vei ta thu ngen hi ci. Gam sungah om nawn lo, khua sungah om nawn lo in ah inn sau lim zuanin ciah in, a inn sung panin ah Jerusalem lam a nga tawlet kongvangah ni khatin thum vei ta thu ngen. Mawhmanna, mawhsakna a tawm thei thei dingin khentat in ah, inn sung dai takin ah dawltung nungah aman thu ngen ngen hi. Ni khat in ah thum vei ta thu ngen. Tua bangah a thungetna pen a encik om leuleu. A encik om leuleu ahih ciangin amah encik mite in kumpipa kiangah hong khia in, hong hek leuleu. Hong hek tak uh ciang bang thu pia hiam cih leh, tua ciang amaute in kumpipa kiangah Judah gam panin a hong pai Zawmi salte khat ahi Daniel in, kumpipa hong zahtak lo a, na thupiakna mang nuam lo hi. Nisimin thum vei ta thu ngen hi, ci-in ah taden hong puak kik uh hi. Nang nasepna le nang gamtatna mi khat in lei ko a, thu a puak leh Pasian lungtuak a biakna na piakna a kipuakpuak dingin na gamtatna, na luhekna Topa'n lampial lo dingin hong tonpih ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Hih hi nakpi tak thang ahi. Daniel pen a mawhna kizong a kimu zo lo a, a dangdangte pen mawhmatna pehlawhna om zo nawn lo ahih manin biakpiakna tawh a mawhna kizong a, a mawhsakna uh bang Jerusalem a nga, Jerusalem lam a nga kongvangah ni khatin thum vei ta thu ngen, na thupiakna mang lo hi cih hi lian hi. Tua pen namtui sa ing, khum sa ing. Halleluiah! Tua pen kumpipa kiangah hong kiko tak ciangin ah, Daniel a lian 6:14 sim leng, kumpipa hih thu a zak ciangin a lungmang a, Daniel a suahtak theih nading lampi hanciamin ni tum dong thu a ngaihsun hi ci. Pui reureu khop mai. Daniel pen kulh tawngah sahang kam sungah kideng kha lo theithei ding bangci bangin ah lampi om ding hiam ci-in ah thu ngaihsunin ni tum dongin ah kumpipa'n thu lungngai hi ci. Amen. Amen. Gam kumpi lian penpen, a sang penpen a honkhia nuam ah amah kitom ta hi. A nuai-a ten na that nuam ngaungau, kolbul nuam ngaungau, khaukhih ngaungau nuam. Ahi hangin ah a lian pen mang pen kumpipa'n a suahtak theih nang zawina zongzong mah hi. Tuni-in ah leipi vanpi a bawl Topa na phatphat lecin, Topa maipha zongin amah na biabia in, amah na lungkimsak peuh lecin a nuai lam mite buaina bangmah lo hong hi lel ding hi. Amen. Amen. Johan Lai Siangtho i sim teh, note pen nuai lam mi na hi uh a, kei ka hih leh tung lam mi ka hi ci. Nuai lam mite vaihawmna zaw bangmah lo a suaksak thei, tung lam mi leipi vanpi a bawl Jesu Pasian tawh kizom ni. Halleluiah! Ngak zaw in kizom ni. I thungetnate sankhah ni. I biakpiakna phatnate sankhah ni. Topa'n tua in thahatna, nosuahna kha tha hong pia ngiat ta hen. Khut beng ni. Halleluiah! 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 Oh, tuni-in ute naute, Daniel nuntakna i lungngai a, tuni-in ah Daniel nuntakna maw, nang le keimah bang hi ei. A vun a sate keimah bang hi, nangmah bang hi. A guahtangte zong mihing mah hi. A hang kumpipa'n phal lo ngaungau hi vaw. Phal lo ngaungau hi vaw. Kumpipa na thu hong mang lo, Daniel kimu kik a. Amah in maw ni khat in ah Jerusalem ngai in ah thum vei ta thu ngen in, na mai ah kun nuam lo hi, na mai ah kun sawm lo hi, ci-in ah hong khiat laitakin kumpipa a lu vai in ah ni tum dong thu ngaihsun ci ngiat hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tun ei khawng, nang hang le kei hang le mi khat a lu vaih leh suang suih khak tawh hi mawk e. Suang hual suih khak tawh hi mawk e. Na sia vet lo mate. Gen tham hi hom lo ve. Tuni-in ah Daniel, amah pen thuman mi citak ahih manin ah kumpipa a lungamsak zo hi zen ahi ve. Tua pen bangci bang a pai hiam cih leh, tua ni khat in ah a mite hong pai kik in ah, kumpipa Media Persia te upadi, kumpipa in na hawmkhiatsa thupiak kikhel thei mawkmawk lo hi, va ci kik e. Kikhel thei mawkmawk nawn lo hi. Khauh cih takah khauh hi. Hih Kana thukhun a khauh zaw om lo hi. Tua ahih manin na min kithu in ah, na sil kitum in ah, nangma mai lo buangah mun dangah kun a thungen khat pen sahang kawpi sungah kikhia ding cih pen kikhel thei nawn lo hi. A kikhel zo lo thu hi ci-in ah kumpipa kiangah thu va tun kik uh hi. Tua mah thu a va tun kik tak uh ciangin Daniel a lian 6:16. Tua ciang kumpipa in humpinelkai kikhumna sungah Daniel a khia dingin thu pia hi. Amah in, Daniel aw, thuman takin na biak tawntung na Pasian in hong honkhia ta hen. Tua hi ei khum ka sak. Halleluiah. A seppih lawm le gualte aana, tulai pau le aana maizah ahih manin ah, bang bai zah ah humpi kua sungah khiat ding pen a thu hong pia ta. Ahi a, a thu hong piak tak ciangin, Daniel aw, thuman taka na biak na Pasian in nang hong honkhia ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Kumpipan thupha pia hi. Samsia vet lo. Lainat ngaungau in ah kammal vaikhak hi. Thuman taka na biak tawntung na Pasian in, Daniel aw, nang hong honkhia ta hen. Na lunggimna pan, na vat kiphualna pan Jesu Pasian hong honkhia ta hen. Hong philkhia ta hen. Hong sutkhia ta hen. Khut beng khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni-in ah ute naute nakpi takin ah tha ngah ing. Tua ciangin humpinelkai kikhumna sungah Daniel kikhia ta. Humpi kua sungah, humpi kam tung ta, Daniel kikhia ta. A khiat tak uh ciang suangtum khat la uh a, kumpipa humpinelkai kikhumna gong hucip uh hi. Suangtum gol mahmah la in ah, Daniel a kikhiatsukna humpi kuapi kongkhak a kinawkso lo dingin ah suangtum khat tawh nensuk lai uh hi. Tua zah in ah a nasepna uh hong khauh pah hi. Tua ciangin ah bang thu pia hiam cih leh, Daniel a lian 6:18. Kumpipa a inn ah ciah a ci. Humpi kua sungah Daniel a kikhiat khit takte kumpipa a inn ah ciah a, tua zan tawntung an ngawlin gualnopna zong bawl lo hi ci. An ne zo lo. Gualnopna zong bawl zo lo. An ngawl. Bang hiam cih leh a lainat mahmah, a lungtuak, a pahtak Daniel humpi kua sungah kikhia ahih manin an nek tha suak lo. Tua zan pen ihmu lo, gualnopna zong bawl lo ci ngiat hi. Amen. Tuni-in ah tua bang ahih tak ciangin ah, zingkhua hong vak tak ciangin kumpipa tho in humpinelkai kikhumna va pai hi ci. A va pai tak ciangin ah, humpinelkai kikhumna a tun dektak laitakin awling kawmsa in, Daniel, Daniel aw, a nungta na Pasian, a nasempa thuman taka na biak tawntung na Pasian in humpinelkai kam sung pan hong honkhia thei hiam? Lau kawmsa in, ling kawmsa in, ling deldel kawmsa in tua kam tawh va hopih hi. A hopih tak ciangin ah Daniel in, hih Daniel dawnna khumsa veng aw. Ei khawng hi leng kei sep theihna hi, kei humpi inn ah hong kihta hi khawng ci kha ding hi hang. Hang Daniel a dawn takte bang gen hiam cih leh, Daniel in, kumpipa aw, sauveipi nungta in. Pasian in vantungmi hong sawl a, ka liam loh nadingin humpinelkaite kam a humcipsak hi. Tua tak ciangin ah ko pen ka liam loh nadingin ah Pasian in a kipisak hi a cih tak ciangah kumpipa in lamdang sa mahmah hi. Lamdang sa lua. Lamdang a sak tak cianginah kumpipa lungdam mahmah a, Daniel a kilakkhiat toh nading thu pia a, liamna themcik zong nei lo hi. Bang hang hiam cihleh amah in a man Pasian muang hi ci. Halleluiah. Daniel pen kulhhawm sung panin sahang kawpi sung pan kilakhia a, liamna themneng cik zong nei lo ahih manin a man, a man Pasian muang hi ci. Praise the Lord. A man i Pasian, a man i biak i Pasian, i muannate khan ding hi hang. I upnate khan ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuninah nakpi takinah hih thu ka lungsimah ngom mahmah hi. Tua cianginah Daniel pen bangmah ci lo mawk a, a kilakhia inah, a kilakhia tak ciangin kumpipa in Daniel a hek teng khempeuh, a zi a ta khempeuh kaikhawm inah humpinelkai sungah khia inah, humpinelkaite in balzan inah, petzan inah ne tum uh hi. Ama a Daniel a lang pana Daniel sih theihtheih nangah a mawhzong, mawhzong thapai-a ihmu lo liangah a kitomtomte kumpipa in maninah humpinelkai Daniel a kikhiatna mun tektekah khia in, a hang humpite in na koih khong loin na balzan uh hi. Tuninah Daniel bangin a nungta Pasian i muannate khahsuah lo a, kip le kho a a lenkip dingin, upnate a khan zo dingin Topa in hih tungtawnin a thak hopihna lawnna hong pia ngiat ta hen. A thakin hong lawng ngiat ta hen. A thakin hong hopih ngiat ta hen. Khatvei hoih Topa khutbetna tawh pahtawi khawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takinah ka lungdam mahmah hi. Tua mah tuninah humpinelkai humcipsak. Humpinelkai kam Topa in humcipsak. Nang kam panin mi khat a liam nading ahi zongin, nang kam panin, kei kam panin mi khat a lungtang a nat theih nading pan ahi zongin, Daniel a bit nadingin humpinelkai Topa in a humcipsak bangin, humpinelkai kam a humcipsak bangin, tuni-in thusia lasia ah na kam Topa in hong humcipsak ta hen. Amen. Amen. Thusia lasia na kam palla zang maimai lo dingin Topa in na muk na kam hong kem ta hen. Khut beng ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen i cih zawh ding deih mahmah ing, tua lian maw. I kam in vang nei mahmah inah, a diakin Pasian nasem sathau nilhna a tang khin siampite bang thupha i piak pen kipia takpi hi. Lungkim kei leng zong lungkim lo takpi mawk hi. Khat hong gen ning ei. Elisa pen Elijah vangliatna a zah nih ngainah Jordan gun tuan puantualpi tawh hong satin hong galkah a, khua hong lut a, Jericho khua hong lut a, hong galkah, hong galkah, hong lut, hong lut a. Ahih tak ciangin tua lai-ah na lamdang zong Topan bawlsakin, tuisiate thupha pia-in, ama thupha piakna hangin tui limsuakin, ta a tolh den, ta a si den kei si nawn loin, tuni dongin a tui hoih cin kiciamteh a, a hiang hong pai, hong pai inah a ciahna lampi-ah naupang honkhatin lukolhpa paito in, nang lukolhpa paito in a cih bek pen siampi Elisa lungkim lo ahi tam maw? Thakhatah vompi hong tung inah naupang teng 12 vekah balzan ci hi. Tunin siampite zong i kam in gu neih maninah, ka kam un gu neih man pau maimai a hoih lo ahi a, a tua kikalah siampite lungsim le ngaihsutna a liamsak gamtatnate, kampaunate zong hih tungtawnin i kidop theih dingin Topa lamdang tak mai inah nang tungah na hong sem ngiat ta hen. Halleluiah! Hih pen nakpi takin ah ka lungsim tawngah hong lian mahmah ahih manin ah hong pulak ka hi hi. A tua zahpi in ah Elisha zong kampau luat um kei vong aw. Ai ang nang lukolhpa paito in a cih lian pen Topa'n za hi dih ven. Vompi tung ziau. Vompi in balzan ziau. Nak lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Korin masa lian 13 neu 11 sim ciangin, naupang ka hih hun lai-in naupang mah bangin kampau in thu ngaihsunin ka gamta hi. Ahi zongin tu-in khangham ka hih manin naupang vaite ka zang nawn kei hi. Halleluiah. Naupang vaite, naupang vai bangah a koih siam ding, a zang nawn lo dingin, picin lam a manawh dingin na nuntakna, ka nuntakna Topa'n tua thupha tawh kong phungvuh ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Picing hi ta hi hang, picing lam manawh ding hi hang. Hih kammal pen ka lungsimah hong lian mahmah, hong lian mahmah hi. Tu-in khangham ka hih manin naupang vaite ka zang nawn kei hi. Tha ngah in. Zephaniah lian 3 neu 14, Zion tanu aw, nakpi takin la sa inla, Israel aw, lungdam in. Israel aw, lungdam in kiko in. Jerusalem tanu aw, na lungsim khempeuh tawh lungdam in. Halleluiah. A khempeuh lungdam haksa mahmah cihna hi. A khempeuh, a khempeuh lungdam haksa ngiat dan hi. Ahi hangin ah, na lungsim khempeuh tawh Zion tanu aw, lungdam in. Praise the Lord. Tua manin i Pasian nungta hi. Daniel in a biak Pasian nungta hi. Daniel biak Pasian pen nang le kei i biak i Pasian hi. Praise the Lord. Tua manin tuni a thanghuaisak lo dingin, mukpau, kampau, gamtat, luhek, nekna, dawnna, pumpi hoih taka a kembit dingin, hoih taka a kisek a a ki-uk dingin, tuni i thugenna khempeuh Jesu Pasian a thakin thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah ni, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Lungdam ei, hun om laite chairman khutah ap ni.